¿Cómo están, gente hermosa del YouTube? ¿O qué pasa, gente? Estamos en un nuevo video para el canal. Hoy día vamos a hacer una video reacción, pero con la cam. Así que, como dice el dicho, si pesa más que un pollo me lo follo. Así que vamos a ver el video que estamos preparados aquí. Sonidos más aterradores de las profundidades del mar, hecho por IHB Tops. Gracias por darme el contenido. Y vamos a comenzar el video, ¿no? 15 segundos la concha. A ver, mira. Vamos a comenzar el video entrando al video. Dura 5 minutos, así que el video no va a ser muy largo. Voy a subir el volumen, no escucho nada. Voy a hacer un poquito más pequeña la cam. Número 1. Julia. Es un sonido grabado el 1 de marzo de 1999 por la Administración ¿Siguió la cámara? Oceánica y Atmosférica. ¿O no? Según la organización, Sí, la fuente de ah, sonido era más no. probable que fuera de un gran iceberg que había encallado en la Antártida que una gran especie marina, aunque también dicen que no hay que descartar la posibilidad de que se trate de una gran bestia marina. El sonido fue lo suficientemente fuerte como para ser detectado igual queda por bien los así. sistemas de hidrófonos autónomos del Pacífico. El sonido no identificado duró aproximadamente 15 segundos. Este es el sonido. Subí un poquito. Número 2. Train. Es el nombre dado a un sonido no identificado. Pausemos un poquito, que va un poquito muy directo al grano. Es un poquito raro porque suena como... Pues no tengo ni idea cómo suena. Nada, suena como un coso así de esas cosas que... Es como uno de decir... pero más como un coro. No sé cómo suena, ya chinguen a su madre. Registrado el 5 de marzo de 1997 por el Sistema de Vigilancia Sónica. De acuerdo con la NOAA, es muy probable que el sonido fuera de un gran iceberg en contacto con el fondo marino. Esto es lo más probable, pero aún no han logrado comprobar la fuente de sonido. Hay infinidad de teorías. Una bastante reciente afirma que se trata de algún tipo de bestia marina de enormes dimensiones. Un dato curioso es que la razón por la que le pusieron este nombre es porque el sonido se asemeja mucho a los silbatos de un tren. Escúchalo por ti mismo. Pero... soy como un tren, no sé. Ay, por eso se llama train, pues no sé. Ahí dice train. Voy a ponerlo acá, no tan arriba, para que se pueda ver el nombre. La concha de mi... Esto suena más o menos con chuchu. Eso es chuchu. Y van avanzando. Número 3. Whistle. Es un sonido no identificado, registrado por el hidrófono autónomo desplegado en algún lugar en el Océano Pacífico. Se registró el 7 de julio de 1997. El origen de la señal es desconocido y no se detectó en ningún otro hidrófono. La banda de frecuencias puede deberse al rasgueado del fondo marino por corrientes de agua, pero esto no puede explicar totalmente el sonido. Según la NOAA, la frecuencia ondulatoria simple de whistle es similar a otras grabaciones de actividad volcánica submarina. Este es el sonido. Este me suena más a tren. Bueno, a metro. No lo sé. Tengo la duda igual. Sí, tengo la duda, dale. Que la dio la mascarilla. Tengo la duda porque... la verdad... bueno, chicos, vamos a armar el cubo Rubik. Te puedo recordar. Igual este es el cubo Rubik desarmado. ¿Sabéis que este cubo Rubik? Número 4. Bloop.
Es el nombre dado a un sonido muy potente y de frecuencia ultra baja, detectado por la Administración Nacional Oceánica y Atmosférica en 1997. El sonido es compatible con los ruidos generados por criosismos en grandes icebergs. No obstante, eso no explica la fuerza del sonido y el alcance de este, haciendo que esto solo sea una hipótesis. De acuerdo con la descripción de la NOAA, su frecuencia se eleva rápidamente durante aproximadamente un minuto y fue de una amplitud suficiente como para ser detectado en múltiples sensores a una distancia de más de 5.000 kilómetros. El doctor de la NOAA, Christopher Fox, no creía que su origen fuera artificial, como un submarino o una bomba, ni eventos geológicos, como los volcanes o sismos, sino que creía que se podría tratar de una criatura viviente. Hasta el momento son solo teorías, por lo que la fuente del sonido sigue siendo un misterio. Este es el sonido. Número 5. Upsweep. Es un sonido no identificado. Sonido. Número 5. Upsweep. Es un sonido no identificado, detectado por el Sistema de Hidrófonos Autónomos de la Administración Nacional Oceánica y Atmosférica. La fuente fue lo suficientemente alta como para ser registrada en todo el Pacífico. La fuente del sonido son estas coordenadas, cerca de la localización de un área de sismicidad volcánica, pero esto no explica el origen del sonido. Un dato curioso es que el nivel de intensidad ha ido disminuyendo desde 1991, pero los sonidos todavía se pueden detectar en los hidrófonos autónomos de la NOAA. Este es el sonido. Parece que soy musculoso. Sí, anda, tengo el brazo. Amigo. Igual. Quito el brazo del medio. Voy a perspectiva, dale, mira, mi brazo más grande que mi cabeza. No. Es una alarma. ¡Ah! 1920. Un insólito espectáculo cautiva rápidamente a la audiencia y en muy poco tiempo se hizo famoso. Se trataba de Charlie McCarthy, un hombre que presentaba un show de ventriloquismo. El muñeco que utilizaba era lo llamativo del show. Edgar era su nombre. Después de una presentación, Charlie lastimosamente es asesinado, y a la hora de investigar la causa de muerte, los investigadores quedan atónitos. Resulta que Edgar en realidad no era un muñeco, sino que se trataba del insólito cadáver de un niño. No hay ningún muñeco en mi cuarto. A mí me dieron una hambre. Pero, mira quién está acá. Balambe. Ya, bueno, hasta la próxima. Espero que se cayó el lápiz. Hasta la próxima, gente.